Nej saib os, tam sim no ob niag no coj hluas nkauj mus saum niam hluas Meb qhov tsua nkawd los, tab sis ob niag hluas nkauj khiav sab nraud. Ob niag los no, ob niag los ob niag sab sab tej zaum ntshe tsis muaj dej haus nrig pas los xwb, sab li sab nkawd os. Tam sim no xyov nkawd los nkag li cas thiab os, hauj sam lawv thaiv tas. Koj saib os, qhov no thaum peb nkag li no xwb tiag, thaum peb nyob nram qhov tsua peb nkag no ib yam, nkag ib yam nkaus. Yog ntshe yawg no tej zaum yawg tsis ncaj lauj. Koj saib, daig khuam kiag, khuam. Tsis ua cas, yawg twb thov niam tas, niam hluas Meb, niam hluas Meb twb zam txim rau yawg. Tsis muaj mob muaj nkeeg li os, los hla rooj vag, tej kev phem kev tsis zoo ces niam hluas Meb muab Puas tas peb mus pem no mus, peb nkag pem no, peb nkag pem no ces peb los ces peb ho tawm tom no los. Thaum ub peb nyob nram qhov tsua no peb coj hluas nkauj tuaj ua si los peb los no ib yam.